Jouki jou! Tänään me olemme Kehälas, kus on siis semi-pro viimane etapp. Prool on üks veel. Siin on siis superfinaalid. Ja mõtlesime siin Mihkliga, et teeks äkki siis mõnest Eesti autost ka. Ja esimene auto meil on siin Randar Kajo Vass 2105. Selline ilus punane 2105 Randaril ongi. Ja nagu ikka, vaatame väljast üle, siis vaatame tagant, eest ja siis seest. Nii, mis meil on siin? Meil on siin plastikust kapott, plastikust tiivad. Need laiendid on siuksed VFTS-i stiilis, kes teab vanast sõideti rallid selliste putkadega. Noh, ta sõidab ka mõnes mõttes rallid, eks ju, aga noh, natukene siis rohkem asfaldi peal. See siin on meil custom splitter. Isegi üks plekitükk on siin, see on see OE-G osa, sest noh, vene autodetailid on, ega need kohe külge ei istu. Ülend meil on siin kõik plek, uksed ja isegi tagumine külg on meil plekist. Siin just ranni tegi natukene siin, nüüd tuleb värvid natukene, tegi natukene mopsu. Tagumine luuk on meil plastik, kus on siis, see on siis ühes tükis selle VFTS-i stiilis antikaga ja paljude lemmik. Rahvakeeli siis kapsariiv või ingliskeeles siis on louver, selline ilus tükk. Ja nüüd vaatame siis, mis siin karul kõhus vist on. Väljas pidin veel ära mainima, et esituled on ka originaalid, et ei ole mingi fake, vaid päris tuled, mis töötavad. Spagaasnik siis, mis me siin näeme. Esimese asjana kütusepaak, see on meil siis chassis toodang. Siit meil lükkab üks 044 pump lükkab vahepaaki ja vahepaagist teine pump lükkab edasi. Radikas on siin täitsa BMW enda OE tükk, aga siin on tehtud selline äge see koda ja siit numbrimärgi august saab see õhk ilusti välja. Ja kuna kõik see on kinnine, siis õhk tuleb peale tal siit tagasilla pealt olevast august. Siin on ülevoolupaak, mis on väga suur. Mis me siin veel näeme siis? Kütsi rõhuregulaator on meil siin pagassis hoopis. Väga huvitav lahendus. Ja veepumpa näeme siin ka. Ja nüüd, kui me juba siit august sisse piilusime ja siuke võibolla siuke teravam vaata juba nägi, et kuidagi kokku jooksu on sellel autol palju ja siis nagu seda positiivset kämbrit ka nagu palju, et siigulju meil talasillaga pill. Aga siia on omal ajal see auto, põhisauto ehitati valmis äkki mingi 4 aastat tagasi, midagi sellist. Ehk siis see tagasilt siin on meil E39 oma. Ja siin on siis nii palju veel muudetud, et kämberkaikad on meil regulitavad, saab muuta nii kuidas tahad. Siis siin on taga on PC koilid Swifti vedrudega, 4,9 kilosed. Differ on meil tüüp 215K ja ülekanne 315. Kõik poolteljed, 39 diisel, pidurid 39 ja üks support ka, ehk siis sellega ei ole nagu midagi muudetud, ehk siis väga custom, aga samas väga lihtne, kui sul midagi katki läheb, siis kuna me oleme Eestis, BMW-sid on siin umbes niimoodi, 39 on umbes liiga palju, kõik 39 vennad nüüd saavad kurjaks, aga pool hullud. Ühesõnaga need juppe lademetes. Reffidest veel, kuna siin Eesti Semipro peab sõitma siin tänava reffiga, siis väga hästi on ennast näidanud siuke ref nagu Sunfull ja muidu on lubatud 225-45, aga kuna 16 talli sellist mõõtu pole ja see auto on üllatavalt kerge, siis ranni sõidab siin 205-45 refiga. Nüüd paame luugi peale, vaatame siis, mis asi edasi viib seda pilli. Kusjuures need on väga ägedad tükid, et ei ole need suured pinnid, vaid siuksed mõnusad väiksed. Nii, proovime selle kätte saada siit. Mis on siin kullil kabal? 1.7 Britse, Niiva mootor. Ei ole. Siin on meil. Ma veel ei ütle, mis see on. Räägime sellega ennem ära. Siin on väga palju asju keevitatud. Ehk siin ees on meil E36 Vicefab. Tala on 36 oma. Ja seal on meil ka siis roolilatt, mis on BMW oma. Roolilatt on 46 oma. PC koilid 8 kiloste vedrudega. Ja selle autoga sa Eestis prood ei saa sõita,
sest proos on keelatud sul igasugused sellised silla modifikatsioonid, aga semiproos on asjad laadamad, nii et selle autoga saab semiproot väga mõnusasti lasta. Nüüd mootor. Mootor on meil siin Mercedes-Benz. See on meil siis V220 pealt, täpsemalt S500 pealt. Ja see on siis meil 5-liitrine mootor. Ja mootor on ka jäetud väga originaalilaadne. Ehk siis samamoodi, mida rohkem oo ja juppe, tavaliselt seda vastupidavam, seda lihtsam on seda hooldada ja üldiselt väga mõnus. Siin on siis meil torukollektor, mis on muudetud, sisselaskekolle, mis on teispidi keeratud ja see ongi umbes kõik. Jällegi siin teravad silmad näevad, siin on üks üks solenoidi pois ka. Aga sellest sinisest solenoidist räägime, kui me siis autosse sisse lähme. Siin tagapool on meil siis PMC adapter kit. Seal on siis kõik see O-ratas, mis on natuke kaussis. Siin otsa on pandud meil E39-30 diisli käigukast. Sidur on SRE. Nüüd ma numbrit ütle, aga see on ka 30 diisli siis kangem, siis Saks Racingu ketas ja korv. Ja siin kapoti all väga rohkem polegi. Jällegi, väga lihtne, töökindel, nagu V8 meed nalja teevad, siis oi alguses vaheta õli ja keera üks küünal välja, vaata, kas on okki ja pane tagasi ja lähme sõidame nagu. Lähme sisse siis. Ma tuli meelde esisillaseid pidurid mainimata, aga need on 46 pealt ja need on siis 25-28 omad. Jällegi, OE tükid, väga mõnus. Ja nüüd, kuna randar on siuke minu pikkune, aga ta on natukene rohkem seda Esburgerit sõnud kui mina, siis siia autosse ma mahun. Hästi. Tegelt mahun. Siin saab kohe teed, ops, ooga. Siin ei ole mingi küsimust. Noh, nagu ema sülest. Prooli ka külge. Sellega raudselt mingit jaamist. See on mingisugune teissugune see. Nii, saime. Mis me siin sees näeme siis? Me näeme siin esimese asjana kardaani tunnel, mis on muudetud. Siis siin on siukene väga pikk roolisamba kiinitus tehtud ja ilusti regullitav, nii nagu tulete meelde reeglid lubavad. Roolisammas võib olla regullitav, aga see ei tohi olla siis selle kangiga, vaid peab olema siukene. Siin meil on Tiltoni pedalbox, mida on modifitseeritud, et see siia istuks. Armatuur on meil nagu Žiguli OE, 1.3 oma teadsa. Ja siis suure ekraani pealt on näha, et kõike seda asja juhib meil Maxeku Race. Puur, ilusti tantsupostid, need kus juures pidid nad juurde panema, sest sa oot ehitati nii ammu, et siin algselt neid ei olnud. Ja reeglid tegelikult ütleb ka, et see vahe, kui see on 20 mm äkki midagi sellist, siis pole vaja, aga see oli ka siukene nibin nabin ja nad pidid panema need. Nüüd siin laes me näeme, on ilus nuppude paneel. Siin on kirjas ikkagi rubilnikud. Nad on ikka veits, on siukest, tead, siukest 20. Lõpu vaibi siia visanud. Startinub ilusti laes. Sest ongi, et randar istub ka nii taga, et sa armatuurini ei ulata. Kõrvaliste meil lomp, juhiliste Sparko. Ilusti sabeldi vööd ja värgid. Ja. Vaatame neid ka. Need on ka sabeld. Siin on meil aku. Optimu akku ilusti ja kuskil siin minu selja taga on siis see nitroballoon. Ja see nitro siis on dry shot, umbes 100 epa. Ja see on siis niimoodi regullitud, et 3000 RPM alates kuni lõpuni välja antakse lihtsalt nitrot juurde. Ja koos selle nitroga tegi see pill 400 epa ratast ja 550 newtonit. Ja auto kaalub seal tonni ümber. Shifter on meil PMC toodang, ehk siis sama, kes seda adapter kitti teeb. Ja käsipidur Suvi Performance'i oma. Nüüd ajaloost rääkides, ehk siis mina arvatavasti sain randariga tuttavaks, ütleme 2009 või 10. Siis oli randaril oli üks äkki oli must või tume sinine sedaan rullikas, mis oli M30, ma tahaks väita. Ja siis see asi arenes edasi, see auto muutus oransiks. Sinna läks 4-4 peale, sellega ta sõitis väga pikalt, sõitis ka laitses normaalselt pooleks selle auto, tõmmati sirgeks, sõitis veel,
see auto oli suu omaniku, siis Randaril oli, oh, see on nüüd naljakas, siis Randaril oli selle vaga vana E30, siis kere, mis oli sarnast punast tooni ja see pole juhuslik, et need autod on mõlemad sellist punast tooni, sest ka see Žigul tehti algselt siis vaga jaoks. Eks siis Randarile tundub, et meeldib need vaga asjad üle võtta. Ja see rullikas oli M52, 2.8 turbokas, väga kärepill, 2.5 turbokas, oli või? Ei, M50. M50? M50, 2.8. M50, M52, need on need mehed, kes hakkavad närima. M50X, siis on kõik rahul, üks kõik, mis number seda, aga üks ei tohi olla. Ja siis ühesõnaga selle rullikaga ma sain ka sõita. No see oli suht pöörane pill. Ja siis oli väike paus sees, see auto rändas Lätti või Leetu ja siis sattus see Žigul tema kätte. Ja Rannile väga meeldib, sest see on väga lühikese telja vahega, see on lühem kui rullikas, ta on kerge, ta on närviline, ehk siis väga mõnus. Ja üldse, millal te nägite sellist Žiguli driftimas? Pill keerab, pill saab taga kokku jooks asju keerata. Nii et see on väga mõnus selline fun mobiil. Ja kui siin teised kütavadki siin 506 epaga, siis selle auto suur eelis ongi see kaal. Et see hüppab järgi ja lühike telja vahe on see, et sa saad päästa ruttu, aga no samas muidugi näpust läheb ka ruttu. Aha, reiting. No, 10 palju teemis ja kahjuks on niimoodi, et Corolla on ikka kõige parem. Mulle meeldis Corolla väga. Aga mulle meeldib see lihtsalt idee sellest autost. Seega kõik on viisakas, kõik on puhas ja auto ise. No, paneme julged 9,38 punkti. Tšuke number. Ennem kui ma sellega siia sõitsime, mul lubati siia sellega sõita, siis üks nupli lütati välja. Aga ma nägin, kus see käis. The display. Nitro system on. Nüüd on lõbusam. Okei, tegelikult ma ei hakka sinna. Nii, paneme pilli käima siis. Mis meil on? Mass on sees. Süüde. Ja siin ilusa tahvli peal me näeme siis igast põhiasju, mida vaja teada. V-temp, RPM, siin on meil map, lambda, aku, IAT, error code count 0, count 0. Väga hästi on kõik. Ja selline ongi Randar Kajo Racingu VAS 2105. Viime auto tagasi siis. Muidu ma väga Žiguli mees pole, aga sõidas küll.